Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Короче, капучино юй, и доставить еш по этому адресу срочно. Стакан тӀе хӀу язъе хан, Милан, разблокировать йина со WhatsApp чу аьлла. Кхетта йо? Всё. Всё, дӀаяхьа, брат. Всё, дӀаяхьа. Хо. Разблокировать йина цо. Хьаэца кхин цхьа так. А хӀу язъе хан цу тӀе? Милан, соьгара даьлларг доккха ма дац, дала а сайн бехк тӀелаьцна, ве со разблокировать. И дӀаяхьа. Всё. Мегаш дуй? Хо. Давай. Брат, ас деллу адрес иза яхьа те? Хо. Что это разблокировать ма цо со. Хьаэца. Короче, а хӀу язъе хан, Милан. Ажа, нисса школ, исца, ну, нисса дела хейца, я, и он просто теннис леса цун, ца серьёзно, хӀума да, всё, цу дина гина хи, гина язи хи никогда жизни, гур йолуш яц иза, ака, да дези тер, хӀум, мали бир, осаломш, язи. Всё, дӀаяхьа, брат. Хо. ДӀаязи, чӀирха, чӀира вит, вино таг вит, аварич, авари вит, просто йоӀ вис хила аьлча, и муца дит. И дӀаязи цу тӀе. ДӀаяхьа. Хьуна хьайн хутар елла. Хьаьнга луьйш ву? ДӀаязи аса хьоьга ца боху аса. Хьуна хьайн хутар елла. Хьуна соьца гина лоӀ на самом деле-то бадар элча, со цуьнга серьёзно висхуш вара, и яло гӀерташ вара. Хьо тӀекхуьйша оьшуш хӀинца хьо санна берш инзаре чӀогӀа дукха бу. Хьуна хьайн хутар елла. ХӀе? И, хӀе? Обязательно дӀаязъелахь цунна. Капучино йоцуш? Ца оьшу пустой так дӀадахьийта, всё. Всё, дам ца дахьийтара так. ХӀинца дӀавоккху. Мал, мал, цо со разблокировать йина, мича вон? Курьер! Саваш! Саваш, хьан цӀе муха ю? Зелим. Хьан цӀе гӀерам суал теларе, Эксперт мебель чуьра диван дӀалуш яра кху. А верза, хӀу гӀерам суал, хӀу гӀерам суал, бульвар яр дуьйна да, хан каш ка каш, ой, гӀерам суал ца карвеш. Ца йош йо цӀе яккха Ахмад, Мухаммад, Юнади, Евгений али швар турист бу кхуза. Всё, всё. Саваш, хьан цӀе муха ю? Ризван ву со. Хьан цӀе Сапарбек еларе, Эксперт мебель чуьра диван дӀалуш яра кху. Ай, вала, ай, вала.